در آغوش تاجیکستانی از صلح و وحدت پاینده، ملکی سراسر زیبا و از مهر فزاینده. گوشه هایش همگی دل ربایند و ذوق تماشا بفزایند. با دامن پهناور مکان سیر و سیاحت جهانگردان و دیار تمدن گرانمایه عنوان گرفته است. خلقیت های تاجیک و قرغیز عصرهاست یک دل و یک تن زندگی پرسعادت دارند و این همزیستی دوستانه باعث بای و غنی گردیدن مدنیتی هر دو ملت گشته است. در همه جا ترنم دوستی و مردمش شادکام و خنده بر لب. موضع برگزاری عالی ترین و جالب ترین فستیوال ها که مهمانان و سیاحان را به کناری مهرآفرینش می آورد. مرغاب، پاره از سرزمین تاجیکان میان قله های آسمان بوس. به همه تان درود بیننده های عزیز از بام جهان. اینجا با عنوان تاج طلایی جهان در سراسر عالم معروفیت دارد. در دامن پهناورش بلندترین قله تاجیکستان اسماعیل سامانی، کلانترین پیریخ تاجیکستان فچنکا، بزرگترین کل تاجیکستان قراکول، قدیمترین قلعه های محتشم تاریخی، بمیثل ترین چشمه های شفا بخش و در دل کوهسارانش ده ها حیوانات های نادری هستند که به خاطر آشنایی با این طبیعت نظرربا و با این ملک سراسر مهرآفرین که آن را نام بدخشان یک پاره مهرآفرین تاجیکستانی عزیزمان است، هر سال هزاران گردشگران دنیا اینجا را مکان سیر و سیاحت خودشان قرار می‌دهند. همکنون ما نیز سفر داریم به مرغاب، یکی از ناحیه‌های دوردست ولایت مختار کوهستانی بدخشان، انیق‌ترش یکی از نقطه‌های سرترین تاجیکستانی عزیزمان. راستی این سفر اول ما است به آنجا. این سفر چگونه خواهد بود؟ ما را هم سفر باشد و هر چه که از این سفر حاصل شد به تماشای شما می‌گذاریم. تاجیکستان دیار است که سالها میان جهانیان بهشت روی زمین عنوان گرفته، دقت جهانگردان را به نزهت و زیبایی این همه نکویی و خرمیش نگرانیده است. مرغاب در خطار آن گوشه های زیبا منظر و دیدنی این دیار دوست داشتنی است که طی چند ده سال دقت جهانگردان زیادی را به طبیعت افسونکار و دلربایش جلب می نماید. سیاحت به کنار این پاره مهرآفرین تاجیکستان خیلی جالب است و گوارا. از دل بدخشان نازنین تا به مرغاب راه خیلی دراز و طولانی است، ولی ده ها منظره های جالب است که با پشت سر نمودن آنها نافهمیده خود را یک و یک باره در آغوش مرغاب می‌بینید. بله، مرغاب نسبت دیگر گوشه‌های دلارای وطن طبیعت خیلی نادر و فرق کننده دارد. راه از دو جانب قله‌های پرنقش و نگار سر به آسمان است که ده‌ها حیوانات‌های نادر را به آغوش گرفتند. با تماشای این همه منظره‌های عجیب و غریب، بیننده به خوبی در می‌یابد که تاجیکستان دیار کوه‌های زیباترینی پر از گنج‌های طبیعی است. با دیدن این همه جالبیت تصور می‌کنید که فیلم‌های محبوب‌ترین طلای مکین، سرگذشت‌های مراق‌آور رنج تنها گویا همین جانور برداری گشتند، زیرا مرغاب آن همه منظره‌های جالب و افسانه‌وی فیلم‌ها را واقعی در دامن رنگین خود تجسم می‌نماید. واقعاً سفر مرغاب برای هر نفری خاطرمان است. جای قله‌هایش برف پوش، جای دیگر از شعاع آفتاب تفسان
و از جانب دیگر در تن خاراسنگ‌ها حیوانات کم نظیر را می‌بینید که در حقیقت یک مکان سراسر تماشاباب را می‌ماند. اینجا را بدون مبالغه میتوان مکان زیستی نادرترین حیوانات کشورمان نامید. یک دلیل روشن این است که سر هر قدم با جانوری گربه مانند سرخچموی معروف با نام سوغور روبرو میشوید که رفتار و کردار بسا جالبی دارد. در برابر این مرغاب را مکان کلهای تاجیکستان نام بردن به مورد است. محض در همین جا کلهای زیبا و کلانترین تاجیکستان چون قراکل، بلونکل و چند معروفترین های دیگر میان جهانیان واقعاً که هر سال صدها گردشگران به خاطر تماشای آنها راه مرغاب می‌پیمایند. این سسیخ گل است که آن را پیش از وارد شدن به جماعت دهات علیچور ناحیه مرغاب شاهد می‌شوید. سسیخ گل معنای کولی بوین را دارد، یعنی آب این کل را ساکنان از جهت بوین بودنش نمی نوشند. با گذشت چند دقیقه ما به جماعت دهات علیچور ناحیه مرغاب رسیدیم. در اینجا سر هر قدم مهمانخانه‌های حولگی موجودند که دارای امکانیت‌های بهترین برای قبول مهمانان داخل و خارجند. در دامن پهناور مرغاب شماره زیادی سیاحان را دیدیم و با استفاده از فرصت با آنها از باب تاجیکستان و سیاحتشان در این دیار پرفسانه صحبت کردیم. سلام، حالتون خوب است؟ رحمت، حال شما چطور؟ خوبم. خوش آمدید به تاجیکستان. خیلی خرسندم که شما را در دیار خود می‌بینم. شما از کدام کشورها هستید؟ من از آفریقای جنوبی. من از اسرائیل. من باشم از انگلیه. بار اول است که سفر تاجیکستان نمودید؟ بله. نسبت این سرزمین پهناور چه اندیشه دارید؟ آن خیلی زیبا و افسانه‌ای و مردمش خنده بر لب و مهمان‌نواز است. برای من سیاحت تاجیکستان خیلی جالب است. طبیعت خیلی رنگین دارد. وقتی در کنارش سیاحت میکنی همه جا دلربا و تماشابا. شما از طعام‌های ملی تاجیکانه چشیدید؟ البته طعام‌های تاجیکانه خیلی خوش لذتند و انسان‌ها را قوی نگاه می‌دارند. از تماشای کوه‌های مرغاب در حیرت. به تاجیکستان توسط دوچرخه آمدید؟ نه، ما توسط اتومبیل آمدیم. انیخترش ما توانی این همه راه راندن دوچرخه رو نداشتیم. Thank you very much. Welcome again to Tajikistan. Thank you. Thanks for having us. Thank you. سیاحت ما در جماعت دهات علیچور ناحیه مرغاب ادامه یافت و برایمان واضح گردید که این مکان از دوستی، رفاقت و همدلی دو خلقیت تاجیک و قرغیز پاینده بوده. در زمان صاحب استقلالی این دوستی و مناسبت فرهنگ ها هرچی تحکیم یافتند. البته زمان صاحب استقلالی امکانیت فراهم آورد تا سال به سال تاجیکستان عزیز ما رشد و پیشرفت نماید و هر سال رهبریت دولت کشور به ناحیه مرغاب سفر کاری انجام می‌دهند و سفر کاری که سال 1995 به ناحیه مرغاب انجام دادند البته خیلی تاریخی بود. هنگامی که به ناحیه مرغاب سفر نمودند وضع باد و هوا خیلی نامساعد بود. ابراهیم عظیموف فرزند نفری است که رهبر کشور را به واسطه تا به
ноҳияи мурғоб бурда расонида. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 1995 чун ба ноҳияи мурғоб сафар намуданд ва ин сафар чӣ гуна сурат гирифт ва чӣ тавр буд ки воқеан як саҳифаи хеле хотирмонро дар ёд мемонад? Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон якум сафар буд тарафи мурғоб. кӯдак будам. дар мактаб таҳсил кардем. инҷо чархвол аз ҳавои номусоид наметавонист парвоз ҳаминҷо местанд. падаримон мо Азимов Ҷурубай Азимович зинда буда оле вай автомашинаи нива буд. ба балонаш шикастагӣ буд, аккумулятор набуд. балона соз кардем, аккумулятора ёфтем. ҷаноб олӣ як пиёла чой хӯрде, ҳамин аличурда рафтӣ тарафи мурғоб сафар кардем. то маркази ноҳияи марказ сафар кардем. аз номи модар, аз номи ҳама хонадоно ҳазор ташаккур мегӯем. ҷаноби олиро ҳазор раҳмат. 20 сол гузашт, 20 сол зиёда аз 20 сол гузаште. хай ҳар сол мепурсанд, хабар мегиранд. ҳазор раҳмат. пешвои миллати Эмомалӣ Раҳмону ҳам хеле мошинара тухфа карде. ман ҳозир қадима вай ҳаминҷо катас мекунем да мерим. хай бинандаҳои азиз, ёдовар мешавем ки он автомашинаи нивае ки дар соли 1995 чунин як саҳифаи хотирмонро мемонд, айни замон дар осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ва ёдовар мешавем ки Иброҳим Азимов айни замон дар ноҳияи мурғоб ба ҳайси табиб фаъолият мекунанд. хуб, дар бораи касбу коратон чӣ гуфта метавонед? дар қишлоқи худам больница дорам. инҷо главврач сардухтури беморхона, вазифаи сардухтури беморхонада кор мекунем. воқеан ҳаман ҳамин фазои сулҳу субот Тоҷикистони мо озод аст, обод аст ки ҳар рӯз пешравиҳои нав ба нав албатта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешаванд. шукри ин ҳама неъмат, шукри сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат. ва имрӯз ноҳияи мурғоб куллан симои дигар дорад. албатта дар замони соҳиби истиқлолӣ бозам пешравиҳо аст. ташаккури зиёд мегӯем аз Иброҳим Азимов ки тӯли чанд дақиқаи бо мо дар суҳбат буданд. бинандаҳои азиз, сафари мо дар ноҳияи мурғоб идома дорад. саёҳати мо дар оғӯши мурғоб давом дорад. акнун мо роҳ пеш гирифтем ба сӯи маркази ноҳия, шаҳраки мурғоб. ҳамон гӯшаи дилорое ки бо файзи истиқлол симояш ҳарчи беҳтар гаштаасту мардумаш дар фазои ободу осудаи мамлакат зиндагии пурсаодат доранд. инак бинандаҳои азиз, бо тай намудани 324 километр шарқтар аз шаҳри Хорух мо расидем ба баландкӯҳи бисёр ҳам зебо ба ноҳияи мурғоб. ноҳияи мурғоб дар баландии 3500 метр ҷой гирифтааст ва инҷо ба қавли табиат нав зинда мешавад. агар дар душанбе гарди ҳаво ба 40-45 дараҷа расад, вале дар инҷо мебинем ки ҳама ҷо шамол аст ва ҳамакун табиат зинда мешавад ва меравем аз зисту зиндагии мардум бо ҳам дидан мекунем. моро дар ин сафар ҳамроҳ бошед.
баландкӯҳи сарду зебоманзари мурғоб яке аз нодиртарин маконҳои дидании сарзамини паҳновари тоҷикон буда 38442 километри мураббаъ масоҳат дорад. ноҳияи мурғоб дар шимол бо вилояти ӯши қирғизистон, дар шарқ бо ноҳияи мухтори синчиён уйғуристони чин, дар ҷануб бо вилояти бадахшони афғонистон ҳаммарз мебошад. ин диёр аз гузаштаҳои дур бо фарҳанги хеле қадимӣ ва расму русуми ба ду миллатӣ ба ҳам дӯсту бародар тоҷикону қирғизон шӯҳратёр буда, воқеан як макони аз дӯстиву рафоқат поянда ва меҳрофаринро мемонад. дузабонӣ яке аз нишонаҳои фарқкунандаи якҷояшавии анъанот ва фарҳанги сокинони ноҳияи мурғоб ба шумор меравад. яъне дар ин ҷо мардум бо якдигар ҳам бо забони тоҷикӣ ва ҳам қирғизӣ суҳбат мекунанду дар фазои ободу осудаи истиқлоли бегазан зиндагии шоистаро ба сар мебаранд. ана ҳамин якдигарфаҳмӣ боис шуда то ин ду халқият ҳарчи ба ҳам наздик, дӯсту бародар ва дар ҳама кор пешдаст бошанд. дар мадиди солҳо ҳамзистии дӯстона миёни тоҷикону қирғизон боис гардид то фарҳангҳо ба ҳам омезиш ёбанд ва дар ин гӯшаи бостонӣ фарҳанги волои дӯстонаи ду миллат арзи ҳастӣ намояд. дар ҳоли ҳозир ҳам дар ҳунармандӣ, урфу одат ва пухтани таомҳо якҷояшавии анъаноти ин мардумро мебинед ки хеле аҷибу гувороянд. саёҳат дар оғӯши мурғоб, тамошои табиати дилфиреб ва ошноӣ бо мардуми маънигарояш дар воқеъ ҳар якеро болидаруҳ мегардонад. мисли дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ, мурғоб иқлим ва табиати ба худ хос дорад. камбудии шадиди оксиген аз хусусиятҳои вижаи табиати мурғоб аст. дар ин ҷо дарахтон намесабзанд, иқлимаш хеле сард мебошад. аммо мардуми меҳнатқаринаш доимо талош меварзанд то дар самти кишоварзӣ муваффақиятҳои назаррас дошта бошанд. бо саъю талоши доимии деҳқонони кордон, ҳоло дар маркази ноҳия гармхонаҳо амал менамоянд ки дар онҳо парвариши сабзавот хеле хуб ба роҳ монда шудааст. دو سال پیش 12 نمود حاصل ایامین گرمخانه گرفتم و من هر سال هر نمود محصولات میشنوم و تحقیقات میگذارم در کدام شرایط، یعنی چند گرمی، چقدر آب چهوش میسبزد و شکرانه که من حاصلای نقص گرفته ایستادم و سالهای آخر برای برادرایی که در گرد اطراف زندگی میکنند همین خیلی گرمخانه ها با برنامه ها گذرانده شدن و من از همین جا به آنها یاردم میکنم و توصیه میکنم، چیزی که من میپرسند و یاردم میکنم. маркази ноҳия шаҳраки мурғоб бо баракати сулҳ ва замони осоиштагӣ симояш хеле рангин гаштааст. чандин биноҳои наву замонавӣ сохта шуда имрӯзҳо як гӯшаи тамошобоб ва сайру сайёҳиро мемонад. дар ин ҷо сайёҳони зиёде гардиш мекунанду аз тамошои манзараҳои аҷиби диёри дар оғӯши кӯҳҳои сарва осмони тоҷикон таассуроти нек бардоштанд. мурғоб мавзеи хеле ҷолибу тамошобоб аст. рӯзи дуюм аст ки мо як гурӯҳ аз мексико дар ин ҷо сайёҳат дорем. ростӣ барои ман зисту зиндагии мардуми ду миллат хеле гуворо намуд. хонаҳо тарҳи бисёр ҷолиб доранд. таомҳои гуногунро хӯрдем, аз кӯлҳои зеботарин дида намудем. ростӣ сари ҳар қадам тамошои мурғоб мароқовар аст. ҳангоме ки ба тоҷикистон меомадем, дар бораи ин сарзамин кам маълумот аз расонаҳо доштам, вале тӯли чанд рӯзе ки бо мардум ва мавзеъҳои нодири сайру сайёҳӣ шинос шудам, тоҷикистонро бисёр писандидам ва бо кӯлвори пур аз хотироти рангин ба Мексико меравам. Thank you very much. Okay. I am very happy to see you in my Tajikistan country. Welcome again. Okay, thank you so much. Thank you.
маконҳои афсонавии мурғоб хеле зиёданд ки баробари тамошояшон кас худро фақат дар олами аҷоибот тасаввур менамояд. Азбас табиати мурғоб ҳайвоноти нодири кишварро ба оғӯш гирифтанд, имрӯз дар маркази ноҳия яке аз озорхонаҳои фарогири табиати афсункори мурғоб мавҷуд мебошад ки дар воқеъ хеле ҷолиб аст. ҳангоме ки ворид ба ин ноҳия мегардед, пеш аз ҳама яке аз осорхонаҳое ки бисёр ҳам ҷолиби диққат аст, ин осорхонаи Марко Поло аст ки дар ин ҷо гӯшаи ҳайвонотҳои бисёр ҳам нодир ва паррандаҳои ки хеле ҳам нодир ҳастанд ва инчунин растаниву ҳунарҳои мардумӣ гузошта шудааст. ин ҷо як ҷо бузи морхӯр аст, як ҷои дигар бузи Марко Поло аст. хулос дар ин гӯша ҳар он чӣ ки аз шохҳои ҳайвонотҳои нодир омода мешаванд, дар ин ҷо намунаи онҳоро гузоштаанд. бубинед чӣ гуна шакл доранд. дар ин ҷо бошад намунаи баланди ҳунарҳои дастии ин мардум гузошта шудааст. ин ҷо бошад растаниҳои шифобахше ки бевосита дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мерӯянд ва ин гӯша дар ҳақиқат хеле ҳам ҷолиби диққат аст ва ҳар сайёҳе ки вориди ин осорхона мешавад, ман боварӣ дорам бо ошноӣ бо ҳайвонотҳои нодири Тоҷикистон, ошноӣ бо намунаи баланди ҳунарҳои дастии мардуми тоҷик ва инчунин растаниву паррандаҳои нодири Тоҷикистон як бардоштҳои нек аз ин диёри саросар пурфасона ва ошиқона хоҳад дошт. бубахшед, номи шумо чист? Дэвид. хуш омадед ба Тоҷикистон, Дэвид. Рахмат. шумо аллакай забони тоҷикиро омӯхтед? На, мутаассифона. ман аз Швейтсария ҳастам. Тақрибан 2 моҳ мешавад ки тавассути дучарха ба саёҳати олам баромадам. чанде дар ҷопон гардиш намуда баъз манзараҳои хеле ҷолиби ҷаҳонӣ дидан кардам. Самарқанд, Бухоро тамошо кардам, сипас ба Тоҷикистон омадам. ин ҷо бисёр ҷолиб аст. ҳоло саёҳати Помир дорам. бароям хеле тамошои ин манзараҳо шавқовар аст. барои ман аз кӯҳҳои Тибет дида кӯҳҳои Мурғоб зиёд писанд омад. гӯё ҳамаи инҳо афсонавӣ бошанд, вале ҳақиқати ҳол ин аст ки ин ҳама мӯъҷизаи табиат дар кишвари шумост. Mountain world is just great. Tajikistan. саёҳати мо дар канори диёри меҳрбору афсонавии Мурғоб идома ёфт ва мо зимни сафар аз фаъолияти боргоҳи нур дар боми ҷаҳон ки дар тавозуни Помир Энерджис нерӯгоҳи барқии оби Тоҷикистон боздид намудем. нерӯгоҳи барқии оби Тоҷикистон яке аз боргоҳҳои пешрафтаи тавлидкунандаи нерӯи барқ дар баландкӯҳи Мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон буда бо тавоноии 1500 киловатт фаъолияти пурсамар дорад. бо ба кор даромадани он шамъаи 7750 нафар аҳолӣ ва инчунин 67 адад муассисаҳои маорифу тандурустӣ, корхонаҳои давлатию хусусӣ, қисмҳои ҳарбӣ ва иншоотҳои дигаре дар ноҳияи баландкӯҳи Мурғоб буда
дар давоми 8 моҳ бо қувваи барқи хушсифати 24 соата ва дар 4 моҳи мавсими хунук бо барқи 18 соата таъмин гаштаанд. Вот построил в Мургабе новый ГЭС под названием Таджикистан в честь президента Эмомали Рахмонова. Сейчас в данное время в Мургабском районе полностью есть свет. У нас полностью новое оборудование 2018 года. Вот система СКАДА, система АСКВ, полное оборудование, новое поколение обеспечит полностью. Есть вот линия есть у нас полностью, где отсюда полностью показывает вот агрегаты, второго агрегата, линия, трансформатор. Вот здесь система может показывать. Сколько энергии используется? За сутки у нас электроэнергия получается 8977 киловатт-час за 24 часа. А за час, например, вот первого агрегата получается 900 киловатт, второго 155 киловатт. Это общее, смысл 360 киловатт общее. А вот здесь линия вот, потребителя, вот, Шарах и Бархичон, вот здесь поселок, 3 киловатта всего лишь потребляет, а линия 10 киловатт Харабаев, 112 киловатт, Сарбанд, головной и этого, они почти 100 киловатт потребляют, и центр Мургабе, вот 103 киловатт. Общий у нас получается 325 киловатт. Очень рад, что у нас построили это ГЭС. Ну, как я вот, у меня 29 лет, как я родился, такого света не было. Вот, надеемся лучшего, чтобы такого света еще будет. ҳамин тавр сафари мо дар маркази ноҳияи Мурғоб ба анҷом расид ва роҳ пеш гирифтем ба ҷамоати деҳоти Аличури ноҳияи мазкур ки макони баргузории яке аз фестивалҳои бошукӯҳтарини сатҳи ҷумҳурӣ Озода Паланг Тоҷикистон 2019 интихоб шуда буд. албатта Тоҷикистон 10 солаҳост дар ҳалли проблемаҳои муҳими ҷаҳонӣ чун норасоии об, ҳифзи табиат, нигаҳдории набототу ҳайвоноти нодир яке аз ташаббускорони асосӣ ба ҳисоб меравад ва дар ҳамин замина ҳар сол бо дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таблиғи васеъи нигаҳдории табиат ва ҳайвоноти нодир дар миёни омма тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. инсон, табиат, фарҳанг ин се мафҳум аз ҳам ҷудо нопазиранд. имрӯз дар Тоҷикистон боз як саҳифаи нави таърихӣ ба қайд гирифта шуд бо мақсади ҳимоят, ҳифзу нигаҳдории ҳайвоноту набототи нодири кишвар, эҳёи фарҳанг ва поси анъанаҳои неки мардумӣ дар ҷамоати деҳоти Аличури ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нахустин фестивали ҷумҳуриявии ҳифзи Озода Паланг ё худ Бабри барфи Тоҷикистон 2019 доир мегардад ки меҳмононро аз саросари ҷумҳурӣ ва ҳудуди олам гирди ҳам овардааст. беравем ва аз наздик бо ин чорабинӣ ошно мешавем. фестивали ҷумҳуриявии ҳифзи Озода Паланг Тоҷикистон 2019 аз зумраи он иқдомҳои нек аст ки ба хотири нигаҳдории табиат ва ҳифзи ҳайвоноте ки ба китоби сурхи Тоҷикистон ва ҷаҳони дохил гаштаанд ҳар сол бо шукӯҳи хос барпо гардида ба ин ё он ҷонвари нодир бахшида мешавад. фестивали имсола бо шиори мо Озода Палангро ҳифз менамоем
باری اول است در سطح جمهوری بخشیده به حیوان کم نظیر شاهزاده کوهسار، آزاده پلنگ یا خود ببر برفی دایر می گردد. آزاده پلنگ یا خود ببر برفی بیشتر در کوههای پامیر و ویژه در ناحیه مرغاب به مشاهده رسیده است. بنابراین مکان برگزاری چنین چاره‌بینی ناحیه مذکور انتخاب گردید. در تاجیکستان ما طی سالهای اخیر در زمان استقلالیت برای حفظ ببر برفی تدبیرهای زیادی عملی می شود. عموما همین آزاده پلنگ که با نام ببر برفی یادآور شدیم یک جانوری بسیار مقدس است. آزاده پلنگ یعنی ببر برفی بسیار در کوههای بلند در بلندی‌های 3,000-4,000 سکونت میکند و یک حیوان بسیار رموزفهم است، آزاده اندیش است و لقمه حلال میخورد و در گذشتگان ما شکاری آزاده پلنگ را ممنوع میدانستند، یعنی که گناه میدانستند آن را شکار کردن و ببر برفی تجسمگری طبیعتی نادر طبیعی و به‌بهای کشور ما است. فستیوال جمهوریوی حفظ آزاده پلنگ تاجیکستان 2019 از طرف جمعیت دارای مسئولیتش محدود برس 2010 راه اندازی شده، آن با آمدن یک عده مهمانان از سراسر مملکت و بیرون از آن آغاز یافت. نخست مهمانان از مجسمه شاهزاده کوهسار آزاده پلنگ رونمایی کردند. سپس از نمایش بازی‌های ورزشی تاجیکان و قرغیزان بازدید نمودند. اینچنین از فرهنگ بلندی دو ملت به هم دوست و برادر، نمونه عالی هنرهای خلقی، طعام‌های ملی، عرف و عادت و عنعنه‌های نیک مردمی که سالهاست به هم آمیزش یافتند دیدن کردند. تاجیکان و قرغیزان میان خود عنعنه‌ها و هنرهای خیلی قدیمی را رواج بخشیدند و به شرافت این فستیوال آنها را به معرض برآورده دقت همگان را به فرهنگ بلند هنرمندیشان نگرانیدند. این فستیوال جشن طبیعت اطراف است. یکی از هدفهای اصلی این چاره‌بینی‌ها بلند کردن سطح فرهنگ اکولوژی مردم است و یکی از هدفهای اساسی این چاره‌بینی این اجرا کردن اون نشاندادهای پرزیدنت کشور اساسگزار صلح و وحدت ملی جناب عالی امام علی رحمان می باشد که حیوانات نادر و نباتات نادر اینا نه تنها خصوصیت فیزیولوژی دارند بلکه خصوصیت اقتصادی اجتماعی و همچنین خصوصیت یک روحانیت دارند که می توانند مردم جهان به تاجیکستان جلب کنند و با اینجا توریستای زیاد اکولوژی وارد شوند و وقتی که توریستا وارد میشن این البته به فایده جمهوری ما خواهد بود. هنرهایی که از دیگر نوعی‌ها در ناحیه مرغاب فرق دارد یعنی این کارها با پشم است. هنرهای مردمی نه فقط تاجیک با هنرهای ما یعنی دوستی دو ملت را در مرغاب ما پیشنهاد میکنیم. هنرهایی که با ما دوستان قرغیزان این با کار با پشم، همه کار با پشم و اینا با فیدگی چیهای زنان قرغیزان و تاجیکان ما در اینجا پیشنهاد کرده می شود. نمدی که قرغیزا دارند نمد را تاجیکا هم دارند. نمدهای در گل ماندگی را قرغیزا دیگر خیل دارند، تاجیکا با گلشون دیگر خیل. گلی که اینا قرغیزا دارند بعضیشون به تاجیک مانند هستند. انا این گلی مثلا گلی قرغیزی میامد. با این خیل گل دارن که ما همین گل را در جراب داریم. مانندی بسیار دارند. اینا در سونکچه ها میدوزند، در چی ها میدوزند، کشیلیوک برای تلفن همین خیلی را میدوزیم میفروشیم.
бинандаҳои азиз, ин гӯшаи таомҳои миллӣ аст ки дар ин ҷо мо мебинем ки хеле ҳам таомҳои лазиз гузошта шудааст ва аслан дар ин ҷо ду миллат чун зиндагӣ мекунад, таомҳо ҳам ба ҳам хеле омӯзиш ёфтаанд ва аслан чанд намуди таомҳо дар байни мардуми тоҷику қирғиз дида мешавад. ноҳияи мурғобда зиндагӣ мекунад ду миллат, тоҷик ва қирғиз аст. инҷа си томақи қирғизӣ аст. инҷа ҳамачи ай қутоза ай қурута ай қутоза ай равған ай маска ай каттама босо ҳамачи ай равған ай қутоза ай ширбиринҷ ай шир ай қутоза ай ҳамачи. аксарияти таомҳое ки шумо омода мекунанд гӯшти аст. ҳамачи гӯшти ай. ин таоме ки шакли хеле ҳам аҷиб дорад. чӣ ном дорад аслан ин таом? якум қаймоқ мешавад, баъд амин чӣ мекунем? Обқати сол қати мешӯем, баъд амин тарафта мемонем, баъд урда қати мекунем, баъд сабзи қати ва типа урдух қати мекунем. тамом дига чашмаш мекунем ва тамом мешавад. ай зимистонда мехӯрем. байрон намешавад. байрон намешавад. воқеан бинандаҳои азиз, тамошои ин гӯша хеле ҷолиб аст. ман боварӣ дорам ҳар як сайёҳе ки воқеан меояд ва аз ин ҷо тамошо мекунад, албатта бо бардоштҳои нек аз тоҷикистон бахусус аз ноҳияи мурғоб меравад. шукӯҳи ин фестивал тамоми меҳмонон ва сайёҳоне ки роҳи мурғоб паймуданд ба ваҷд оварда буд. бо огаҳӣ аз фарҳанги хеле қадим, урфу одат ва ҳунарҳои дастии ҳунармандони мумтози ин ҷо ҳамвора аз ин чорабинӣ завқ мебурданд. Festival and the Tajikistan and the tradition with snow leopard. It's just amazing. I didn't want to stop, but I stopped 3 days just for the festival and traditions and food and music and all that stuff. юрт хонаи муваққатии сокинони қирғизтабори мурғоб аст. намоиш додани он дар фестивал воқеан барои аксарият хеле гуворо буд. беруни он ба худ тарҳи вижаӣ дошта, дохилаш хеле зебо ва барои истиқомат мувофиқу муносиб аст. фурсат пайдо намуда аз тарзи зист ва аҳамияти юрт дар зиндагии ин мардум аз як оилаи хушбахт ки солиёни зиёд дар юрт рӯзгори ширин ба сар мебаранд пурсон шудем. хона юрт аввал ин устухона месӯзад, баъд занако вай палазои ин национални палаза тайёр мекунад. ина ай шерси вай гӯспанд мекунад. арқаноро ай шерси вай қутоз мекунад. чӣ хеле мехоҳад ки аминро чанqa бошад шурӯъ кардан ҳаракат мекунад. амқа чанда ҳаракат мекунад ки уштабу одамо омадан амқа фасон тофтаниша мехоҳад одамо. қутоз ҷонвари хеле нодир буда имрӯз ноҳияи мурғобро бидуни он тасаввур кардан номумкин аст. иқлим ва табиати вижаи ин ноҳия барои нигаҳдории қутоз хеле мусоид аст. мардуми ин ҷо шири қутозро менӯшанд, гӯшташро мехӯранду мефурӯшанд, ба болояш нишаста то нуқтаҳои зарурӣ мераванд. онро дар корҳои муҳими хоҷагидориашон истифода мебаранд. хулас ин ҷонварест ки ҳамвора барои мардуми ноҳияи мурғоб ва кулли тоҷикистон манфиатовар аст. қутоз яке аз ҷонварони хеле нодир буда, имрӯз қисмати зиёди саршумори онҳо дар ноҳияи мурғоб аст. мардуми ин ҷо қутозро хеле азиз медоранд. ҳамин буд ки як қисме аз фестивалро намоиши қутозҳо дар бар мегирифт. фестивали ҷумҳуриявии ҳифзи озодапаланг тоҷикистон 2019 бо барномаи ҷолиби консертӣ низ мураттаб гашта буд. ҳозирине ки аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ ва берун аз он омада буданд,
شاهد یک برنامه خیلی جالب و در حقیقت دیدنی گردیدند که تجسمگر فرهنگ دوستانه دو ملت بود. دسته های رقصی و گروه های هنری آوازخوانان از حدود ولایت با اجرای نامره های عالی کنسرتی، نمایش راه بزرگ ابریشم و با معرض برآوردن بهترین لباس های ملی شکوه فستیوال مذکور را به اندازه نمودند. این چرابینی امروزه البته برای رشد ساحه سیاحی، برای حفظ طبیعت و مناسبت که بین آدمان و طبیعت، بین حیوانات باید بسیار احترامانه و احتیاطکارانه باید باشد. برای همین ما با مقصد حفظ ببر برفی و دیگر حیوانات های نادر چنین چرابینی ها را تشکیل و گذراننده استوده ایم. فستیوال جمهوریوی حفظ آزاد پلنگ تاجیکستان 2019 واقعاً امسال یکی از اقدام‌های خیلی مهم و سریوقتی بود که به خاطر نگاهداشت طبیعت و حفظ حیوانات و نباتات عملی گردید. برگزاری چنین فستیوال‌ها هر یکی ما را وادار می‌نماید تا نسبت نباتات و حیوانات نادر کشورمان بی‌طرف نبوده، در حفظ و نگهداری آنها که ثروت بی‌بهای دیارمان تاجیکستان است، مسئولیت شناس бошем. Мы, таджики, киргизы, живем вместе. Все традиции наши почти смешаны, почти одинаковые. Вот. Когда будет их свадьба, мы посещаем их свадьбу. Когда наша свадьба будет, они будут посещать нашу свадьбу. Так что мы живем мирно, в согласии, в дружбе. Благодаря нашему президенту Имаму Шариповичу расцветаем. Вот расцветает наш Аличурский джамат, расцветает наш район. Благодарны мы очень.
воқеан ҷонвари нодире чун озодапаланг ё худ бабри барфӣ зинатбахши қуллаҳои осмонбуси сарзамини паҳновари тоҷикон аст. ва баргузории чунин фестивалҳо бозам ҳар яки моро водор мекунад то нисбати ҳайвоноти нодирамон чун озодапаланг ё худ бабри барфӣ, бузи кӯҳӣ Марко Поло бетараф набошем ва дар ҳифзу нигаҳдории онҳо ва ҳифзи табиати нодирамон ҳамеша масъулиятшинос бошем. дар ҳамин ҷо бинандаҳои азиз мо сафари худамонро аз ноҳияи Мурғоб ба анҷом мерасонем. агар хоҳони тамошои табиати воқеан беназир ва ҳайвоноти нодири кишварро доред, пас сафар намоед ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва хусус ба ноҳияи Мурғоб.